you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien, soyez les bienvenus dans cette nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui on se retrouve pour une journée de mon assiette d'été. Il commence à faire beau, je me suis dit que ça serait sympa de filmer une petite vidéo comme ça. De plus je commence à avoir pas mal de petits légumes au jardin, donc je vais les utiliser. Et voilà, je vais faire des petites recettes super simples, rapides à faire comme d'habitude. Et puis voilà, j'espère que ça vous plaira, donc c'est parti pour cette petite vidéo. Les amis, je vais préparer ma pâte à pain pour demain matin. Donc pour ce faire, je vais bien évidemment utiliser de la farine, une cuillère à soupe à peu près de sucre, une cuillère à café de sel, un petit sachet de levure boulangère comme ceci et un saladier. Et voilà, je prépare tout ça. Je vous mettrai peut-être les mesures exactes en barre d'infos si jamais ça vous intéresse. C'est super facile, comme ça je vous dis combien de farine et combien d'eau à peu près. Bon, là j'ai mis 500 g de farine. Maintenant je vais mettre le sel, le sucre, la levure et je vous dirai pour l'eau aussi. Là j'ai mis 365 g d'eau, c'est équivalent à cette tasse là, vous voyez. Voilà. Donc 500 g de farine et 365 g d'eau. Je mélange le tout. Ensuite je mets un film et je laisse comme ça à la température ambiante jusqu'à demain matin. Et voilà, bon, on va la laisser comme Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. Don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh, I have seen many places where the beauty never ends. Perhaps I'm going back, but I don't have to be chasing every dream that I have. Oh, no. 'Cause the thing is I've got more love here than I can bear. Ooh. All the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. Bon, c'est parti pour la préparation du déjeuner, mais tout d'abord je vais sortir cueillir 2-3 courgettes, enfin surtout une courgette, mais puisque j'en ai plusieurs,
qui sont déjà bonnes, donc je vais les cueillir pour pas que ça fasse de graines à l'intérieur, mais je pense que je vais utiliser juste une, c'est largement suffisant. Donc voilà, c'est parti pour la préparation du déjeuner, super simple, rapide et efficace. Donc voilà. Je préchauffe le four. When we were young, running from all things at once, without thinking twice. And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. On this road that I am on, I gotta stay here for some time. Time is gone and I grew up, I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are, and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. On this road that I am on, I gotta stay here for some time. Donc comme vous avez vu dans cette poêle, j'ai mis un peu d'huile d'olive et je la fais chauffer un peu. Et je vais utiliser le reste de la pâte de ce matin, vous vous souvenez, la pâte à pain, pour faire le déjeuner. Donc voilà. Keep up, 'cause this life's so much more. Come seek me out. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors, they kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. Ooh.
after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yeah, none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. There's something different about us. Bon, pour le goûter, j'ai pris une tranche de pain, vous savez, de ce matin. J'ai tartiné avec du beurre de cacahuète et j'ai mis un peu de miel dessus, comme ça j'aime bien. Et un petit café au lait. Donc voilà, c'est tout pour le goûter. Enfin, c'est déjà pas mal et j'avais pas très envie spécialement de préparer d'autres choses. Parce qu'on a vraiment bien déjeuné. Donc voilà, ça pour le petit goûter, c'est parfait. Too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel because she has someone who makes her happy. I'm a ghost. Voilà les amis, moi je vais goûter et on se retrouve tout à l'heure pour le dîner. Or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her. Voilà donc pour ce soir, salade de riz avec du riz bien évidemment et les deux sortes de salade de potager. Donc voilà, c'est parti. Je vais préparer le dîner tout de suite. Bon, je vais également utiliser une tomate, du concombre, du basilic qui me restait de ce midi et une boîte de thon. Puis voilà, je verrai au fur et à mesure si je rajoute des choses ou pas. Et du riz, voilà. She's given me these feelings that I've never felt before, but she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na, never know, na-na. She will never know, na-na, never know, na-na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try as hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. She will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na, never know, na-na. She will never know, na-na, never know, na-na. She will never know, na-na, never know, na-na. She will
Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you. Les amis, cette vidéo est maintenant terminée, j'espère vraiment qu'elle vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, partager, vous abonner à ma chaîne comme d'habitude, c'est complètement gratuit. Et nous on se retrouve dans une prochaine vidéo. Bye, je vous fais plein de bisous.